I fyny I gymoedd blaenau Gwent yr ewn ni nesa, at bencampwyr presennol Prydain, sef band pres Tredegar. A gyda llaw, y mater bach o fod yr ail fand gorau yn y byd ar hyn o bryd. Ni eisiau curo pawb yn y ffeithiol, ond yn enwedig y bandiau sydd yn yr ardal yma, achos mae hwnna'n bwysig I ddweud bod ni yw'r gorau. Gath y fand dechrau I ffwr yn 1849, gath o'i osod fyny ar gyfer gorymdaith trwy'r dref, ar gyfer agoriad y felin, dyr a glo yn y dre. Yn draddodiadol, mae pobl yn meddwl am fandiau pres yn chwarae mynna a marches a falle, ond da ni fel band yn gwneud dipyn mwy na hynna. Da ni'n gwneud gerddoriaeth swing, da ni'n gallu gwneud stwff poblogaidd, da ni'n gwneud music cerddor fawl sydd wedi cael ei drefnu a'i addasu ar gyfer bandiau pres a falle. Felly, mae'r repertoire ni'n eitha eang, dweud gwir. Gan bod ni'n treulio gymaint amser hefo'n gilydd fel grŵp, ymarfer dwywaith yr wsos, mae'n bwysig bod ni'n dod ymlaen efo'n gilydd a cael hwyl. There's always a friendly face, always someone to talk to about your playing, about your life. It's like having a second family, really. Mae'r band yn eitha llwyddiannus. Dwi wedi ennill y British Open Championship ddwywaith. Wedi ennill pencampwriaeth Cymru. Dwi'n ni'n faint o weithiau. What do you want to achieve? £10,000. I think the biggest worry as a conductor is probably we don't quite know what we're up against from some of the other groups. We know all about the other bands. We know about the I can't quite actually say the Corey band. But we know all about that, and we obviously we want to win. Poblog Tredegar.